Atap baja ringan yang sebelumnya terpasang di salah satu ruko di kawasan Pasar Kelapa Blok F, Kota Cilegon, Banten terbang usai diterpa angin kencang yang terjadi Sabtu sore tadi. Cuaca buruk yang melanda wilayah Kota Cilegon sudah diprediksi oleh pihak Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG). Akibat terpaan angin kencang, atap berukuran besar terlepas dan sempat menutup badan jalan di area kawasan pasar. Kejadian ini juga membuat heboh warga di sekitar pasar yang ramai pada saat peristiwa berlangsung. Beruntung tidak ada korban luka maupun korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Sejumlah warga setempat sempat berlindung di tempat yang lebih aman sebelum atap tersebut terlepas akibat angin kencang. Beberapa instalasi kabel listrik maupun kabel jaringan internet tertimpa atap bangunan tersebut. Salah seorang warga menuturkan di saat akan terjadi hujan deras, angin kencang mulai melanda wilayah mereka. Tak lama kemudian terdengar suara gemuruh saat atap bangunan mulai terlepas. Ini kena angin. Oh, kena angin. Angin riung. Anginnya besar. Jadi mana gede lupa. Oh, berarti itu bukan di kios ya, bukan pasar berarti ya? Bukan, ini perorangan. Oh, perorangan. Sendiri ya. Ini kios. Pasar. Ada korban jiwa nggak, Pak? Korban jiwa nggak ada. Nggak ada yang luka, Pak? Nggak ada. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengeluarkan peringatan dini potensi hujan dengan intensitas sedang hingga sangat lebat yang diprediksi terjadi pada 19 dan 20 September 2025 di berbagai wilayah Indonesia. Peringatan ini berdasarkan analisis akumulasi curah hujan harian tertinggi yang dapat berdampak pada aktivitas masyarakat, serta meningkatkan resiko bencana hidrometeorologi seperti banjir, longsor, dan angin kencang. Dari Cilegon, Banten, Tim Liputan Ins Media melaporkan.